nemate predstava kako je moje to zelično zadovoljstvo u ovoj momenti koga je. Sogled na to, kada sam go prvi otred na prvata linija, na kada što se nogat komentatorika, sad mi se ostanati sve, reći si sitte kolege u ovom momenti se visoko krenjati palci kod mene, na neki način da mi dava podrška i nam ovdje na komentatorska pozicija, svjesni i tije, sportski te novinari, komentatori od ostanati te evropski, pa i zemi širom svijetom, neka ova što je tako narečena arbitraža na ovoj četvrtfinale natprevar ego najmala raka, ajde da se izrazam sramna, da ne upotrebam nekoj potežak zbor. No, ne je sve ušte ništa završeno. Makedonija se bori za istorijsko polufinale. Imame negativa od 2 poeni. 33 sekundi, 1 desetinka do kraja. 65-63. Pretpostavljam da će se pravi akcija za Pome Kejler ili to što da ne, za Vojdan Stojanovski. Tovarov sigurno je golem i Damjan Stojanovski je igra. Pome Kejler uspjela da mine protiv Vajca ili Fancito se odbranija. Ili Fancito za Mik se odbranija. Vojdan krade. Ja zadrži topkata, ne, tuka nema faul. Može mi na drug natrenar, za tri, trojka! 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 11 zapirka, 3 sekundi, 4 promašuvanje imaše Voniza Vladu Ilijevski, njegova stora trojka, 11 pojeni za Ilijevski, time out za Litvancite. Time out za Litvancite, 11 zapirka, 3 sekundi, Makedonija vodi, 66-55. E ova Lamonika, ova da Javor i ova Roka, ne možete da mi go ukradite, verujte mi. Što li svega će smislat našite? Uopšte ne saka ni da go pogledne Davor Jamir Solenički od sudija, kapiten Otantić, koji ima pravo da porazgovara sve nego bdiki ima kapitenska talenta. Ne, to je nebitno. Litvancite se na potek. Pred odredeni smo za vaki na prevari. 11 zapirka, 3 sekundi, plus 7 za Makedonija. Songajla, 5 sekundi se ova. Nema do Voreketo, topka za Litvanija. Ajde da vidime povtorenata snimka. Ajde da vidime povtorenata snimka, da li Vojdan ili Damjan igraše posljedno su topkata ili jedan od litvanskih reprezentativci. U slučaju Songajla. Mislim da je sepak Damjan igraše se topkata. Faul za Litvanija, 5 zapirka, 5 do kraja. Golemoto makedonsko srce ušte jednaš se pokažuva ovdje na terenu. Makedonski košarkarski reprezentativci volat ušte jedna žestoka bitka. Ova je narečena plasman do polufinaleto. Taka je, to je moment od koji treba da go pokazane. Gdje vidite naši te simpatizeri koji dopatuva Denica. 5 zapirka, 5 sekundi. Ne dela, to dobra obrana do plasman do polufinaleto. Imame jedan poen prednost, 5,5 sekundi do kraja. Taka je normalno, kje se dogovorat međusobno Javor i Lamonika. Otvorena situacija za šut, nema Košantić, prihvaća i... Što? Topka za Makedonija! Topka za Makedonija, ima lična na pola sekunda do kraja. Pola sekunda do kraja. Makedonija ti izvedila dve slobodne frlanja. Što i da prava, trebamo vtoroto da promatrat i našite se polufinalisti. Makedonija je na čekor do polufinale. Makedonija je na čekor do polufinale. Što sega Lamonika ke smisliš? Da vidi me. Da, pogledni me v oči i ovoj pat. To nema sumnjenje, će mi go potvrdi, to je kolega Tamnikov. I nemo jednostavno prekipe neko do preko lonče, pa i ne ostanatite naši kolegi. 66-65, što svega, offside, ends, ajde da vidime. Lamonika odi kaj delegatok me naprevede. Što svega. Treba dve slobodnih trojanja za Vladu Ilijevski.
pola sekunda do kraja. Pola sekunda do kraja. Ajde Rusija go vrati, a vreme pa ovdje ne može da go vrati, 50 sekundi. Sega bara nekoja pravda, ne znam što, litvanski selektor. Vlado Ilijevski. Ajde Vlatko. Cela Makedonija se tebe. Vlatko Ilijevski za plus 2. Vlatko Ilijevski za plus 2. Vlatko Ilijevski za polufinale. Vlatko Ilijevski za polufinale na Makedonija. Polufinale na Makedonija. Polufinale na Makedonija. Makedonija polufinale iz Blagona nam kolegi i vam. Evo i od turskite i od srpskite i od bosanskite kolegi. Нашата разно се не изведа нормално и вашата. Ке се обидам сега селекторот Кузовски да го сомерам на коментаторската позиција. Ке отиде колегата Марија Миков дотаму. Македонија е полуфиналист. Златко Илиевски. Ке се обидам и Златко Илиевски да го донесам овде. Ке оставаме со слика, тука нема сомнение. Македонија е полуфиналист. Тишина, штабма од овие 14.000 литвански навивачи. Високо кренати расите на Лестер во Мекелеп. Имаат право да се радуваат. Меѓу четирите најдобри европски селекции се македонските кошаркари. Литванија на колена. Каков шамар за домакинот. Ајде да се обидеме, ќе пробам велам да стигнам до некој од нашите кошаркари, иако се тие овој пат далеку од мене. Еве ги аплаузите, еве ги честитките, председателот Данијел Димески ведна за мене во свечената ложа. Неизмерна е радоста, Македонија е полуфиналист. Vlatko Ilijevski. Ќе го викнам. Човекот за полуфинале. Така е Vlatko. Ќе ми правиш друштво овој пат. Го заслужува тоа. Е сега Vlatko. Не, не, што направивме? Не, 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 што направивме? Што направивме? Што направивме? Така е, Vlatko, имаш право за такво нешто. Радувај се, Македонија! Ќе го бараме и капитенот Антич. Vlatko, полуфиналисти сме. Идеме на медалја, што? Vlatko, полуфиналисти сме. Идеме на медалја. Литванија, оди ме на медалја. Така е, Vlatko и Лиевски. Што е ова? Што е ова? Луѓе! Антич, ме оди ја ударите за... Ово никога требаше. Литванците, Европа е на колена. Не сум имал во кариерата во Консуел Трофи ваква, вакви емоции, ваква победа, толку да, да ми е драга, посветуваме на цела наша држава. Сите две подпишаме од почетокот, им докажавме, затворивме многу уште. Вече на 14.000 луѓе останаа неми од тука. Ја поздравувам цела Македонија. Ве сакаме да знаете ски се бориме од тесерте за сите вас. Поздрав за сите, бидете уз нас. Кошто шоуто продолжува. Поздрав за сите. Така е, шоуто продолжува. Сега треба дури и главниот фаворит за златниот медал, а тој е европски првак Шпанија, да се плаши од големата, може би не географски Македонија, но голема по срце, голема како нација. И тоа Македонија е сензационалниот полуфиналист на 37-то европско кошаркарско првенство. Може да измешат многу емоции во тетот на овој пренос. Може би малку погласно да работат во овој надпревар. Сега оние злонамерници, нека собираат мој лапки заедно така да ги наречам, па нека ги критикуваат како што знае да ги критикуваат во тетот изминатите тенули и овие кошаркари. Но тогаш на истите тие
Uruguai tem nem nosso bom problema para os perfe Macedônia. Só com isso os resultados. Macedônia, 6-0. Lituânia, 6-0. Se odiavam com direto entre nós, Macedônia, pelo finalista. Крайният европски шампион. Победа над домакините. Победа над Литвания. Македония во полуфиналето. Македония меѓу четирите најсилни во Европа. Четири екипи во врвот на европската кошарка. А меѓу нив нашите херои. Мехелев, Антич, Склановски, Илиевски, Самарджетски, Чековски, Сокол, Миратовски, Симоновски, Динчевски и Тодор Гечевски. Пред уште еден предизвик. Еден чекор до медал. Еден голем чекор. За уште една потврда на големиот успех. Петок. Празник за Македонија. Празник за кошарката. Затоа што наш противник е шампионот на Европа. Наш противник е Шпанија. Петок, 20 часот. Европско првенство во кошарка. Полуфинале. Македонија, Шпанија. Заедно за победа. Заедно за Македонија.